Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-ilma tahiran lin nufus wa nuran lil basair wa hadiyan ilal jannah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sahibul Quran. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa ittiba'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khatamil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bapak Ibu hadirin hadirat, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, jamaah maghrib. Iya, insyaallah riamasei Puang Allah Ta'ala. Ribatalakasi tanrang syukur tentang sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. Namuka apatiroanna nennia apanginringenna, kotoparo pammasena lao ri kemaneng, sehingga purai ripasilennereng sempajang mangaribi nasibebere jama. Namamuare insyaallah napasirupayangngi decenna matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Salawat nennia pappasalama tennapodo simata ri patappulo-pulo ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namatti ri esso ri munri malomo ri runtu onrong Nabitta. Tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku yang hadir pada pertemuan yang lalu, purani dibahas mengenai masalah assalenna iyaro kabbae nennia assalenna iyaro attaubakengnge. Ya. Jadi, asal mula penciptaan Ka'bah dan asal mula dilaksanakannya ibadah tawaf. Jadi, ibadah yang paling pertama dilakukan oleh makhluk yaitu ibadah tawaf. Bukan salat, tapi tawaf. Ya, ini teman-teman bukan. Jadi, sebelum Nabi Adam diciptakan, malaikat dan Azazil, Azazil itu belakangan baru disebut iblis, nanti setelah melanggar. Awalnya dia bernama Azazil. Mereka, ya, beribadah mengelilingi Arasy. Ya, seperti ritual Ka'bah yang selama ini kita, apa namanya, ritual tawaf yang selama ini kita lakukan. Nah, insyaallah, ri lalenna iyaro barakkae, kekuminasai rampe-rampengekki assalenna iyaro pakkasiang sa'i sibawa addempe'e ri Mina, termasuk asal mula penciptaan, apa namanya, kejadian air Zam-Zam. Lettu, ya, ibadah kurban. Sebab macawe ni makkaroba tauwe. Insyaallah, ya, sangadi pammulani makkaroba tauwe. Baik, teman-teman Nabi yang hadir. Iyaro pangulutta Nabi Ibrahim, rimunri purana nanikkai pangulutta Siti Sarah. Iya, bini pammulanna pangulutta Nabi Ibrahim. 40 taung purana nanikkai, na de'pa gaga ana', puluhan tahun. Bahkan ada yang mengatakan bahwa umur Siti Sarah pada saat itu melewati daripada 50 tahun. Iya, kurang lebih 50 tahun kira-kira, nulle ni ga mabbijang. Sehingga iyaro pangulutta Nabi Ibrahim de' nengka napaja simata masara ininnawa. Nasaba magai macuana iya na de'pa gaga wedding, aga senna patterui iyewe misiku sebagai seorang nabi dan rasul. De'pa gaga keturunanku wedding patterui iyewe, apa namanya, misi kerasulanku. Sehingga iyaro wettue, iyaro pangulutta Siti Sarah nita ro lakkainna masara ininnawa, nennia kaya napahang iyaro makkeda aga ri sitengeng-tengenna, iya, pasikoe lakkaikku na masara, iya. Tentu napahang makkeda iya de' ulle pawerengngi wija. Saya tidak mampu mempersembahkan, menghadiahkan seorang, ya, anak kepada suamiku. Sehingga, ya, dalam beberapa kisah disebutkan, mewangi ada lakkainna. Ya, kita persingkat saja ceritanya si kisahnya. Mewangi ada lakkainna. Iya, tu de'na kapaulle mabbija. Pekkogi narekko mupubene pattettetta. Jadi, dia sendiri yang mengusulkan. Mupubene naseng passe pattettetta. Kira-kira nulle mumole iye? Nulle mumole iye kue? Iya. Kada mamuare nassabari ri munri purana rinikkai iyaro pattettetta, sama dengan pembantu sebetulnya ini, hampir sama. Siti Sarah, iyaro Siti Sarah, iya Siti Hajar, ulina malotong. Ya, pada Afrika. Ada yang mengatakan seperti itu, ya, dalam beberapa riwayat. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro pangulutta Nabi Ibrahim sitengenna mawarrei melo passampangi indo anakna. Tapi apa boleh buat? Nasaba engka nalellung melo supaya engka patterui iyaro misinna. Akhirnya nakawingini Siti Hajar. Ya, de' namitta purana nakawingi, takko engka tengngua anak, ya, najajiang Siti Hajar. Nah, rimunri najajianni ero anakna, ritella Ismail. Kuniro monro Siti Hajar, Siti Sarah seakan-akan merasa mengimpur mitai sampanna. Sebab engka anakna. Akhirnya apa yang terjadi, ero pangulutta Nabi Ibrahim, naita iyaro keadaanna rumah tanggana, bahaya, ko pasi boleh tu anakku itu, Pak. Mengimpurni kita Siti Sarah. Ya. Mau tidak mau harus passarapi. Apa yang terjadi, ero pangulutta Nabi Ibrahim, natiwini indo anakna iya Siti Hajar, nasibawa anak-anak biccu e napokko melo ri onrong, iya engka macawe ri Ka'bah e. Iyaro ko ronrongnge de' siseng-siseng gaga kehidupan. Jangankan, ya, manusia. Ya, de' gaga tau. Olokolo de' gaga. De' gaga kehidupan. Aju-kaju de' gaga. Betul-betul padang pasir. Ya, padang pasir, tidak ada binatang, tidak ada tumbuh-tumbuhan, ya, tidak ada pepohonan. Kemudian, tidak ada manusia seorang pun. Iya, ku cedde'na Ka'bah iya. Nah, wettu natarona iyaro pangulutta Nabi Ibrahim, indo anakna Siti Hajar sibawa Siti Sarah, apa namanya, sibawa Ismail dalam keadaan kecil waktu itu, loni lisu pen pangulutta Nabi Ibrahim dari negeri Syam. Lori indo anakna pammulanna Siti Sarah. Sempa mero Siti Hajar makkeda, "Iya, bapakna." Iya, ya Nabi Allah. Loko ditessalaika makkue keadaanku, aga lo anre. Engka persediaan tapi paling sesso dua esso cara sapu. Wai tinggal beberapa ini air yang kita bawa. Loki ki tessalaingka dalam keadaan mappakkukai. Iya. Tapi karena perintah Allah, Nabi Ibrahim harus meninggalkan istrinya dengan anaknya yang kecil itu untuk kembali ke negeri Syam. Nah, apa yang terjadi? Beliau menurut dari Siti Hajar. Lalu kemudian, ya, nasaba engka persediaan, sikira-kira, ya, de'na naita ero indo anakna sibawa anakna ero maulutta Nabi Ibrahim, menre ri seddi penna bulu, bulu beccu ya, ero. Nappa namappale ero maulutta Nabi Ibrahim mello ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Yang ke dalam Quran-e, kalau saya tidak salah itu surah Ibrahim ayat 37. Kali koro maulutta Nabi Ibrahim, "Rabbana inni askantu min zurriyati biwad ghairi dhi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats thamarati la'allahum yashkurun." Nah. Aga naseng maulutta Nabi Ibrahim? Ya, dalam surah Ibrahim ayat 37. E Puang, majeppunna iya engkaka taro sebahagian iyaro keturunanku, bettuanna ada indo anakku sibawa anakku. Ya, dalam hal ini pangulutta Siti Hajar sibawa Ismail. Iya. Kionrong iya engkewe de siseng-siseng gaga taneng-taneng ri seddena. Iya, iyanaritu rumahmu Baitullah, itu inda baitikal muharram. Iya engkewe ripakalebbi al-muharram. Oh Puang, narimakkuannanaro bara makkullei engka wiyaro, nasadiananni, engka wiyaro ulle patettongngi sempajangnge. Narimakkuannanaro pancajingengka atinna sebahagian, ya, iyaro rupa tauwe, minan nas tahwi. Apa itu tahwi? Itu cenderung. Cenderung, ya, pada mereka, nia werengngi, ya, warzuqhum minas thamarati, buah-buahan, pakkedalleki buah-buahan mamuarei syukur. Apa yang terjadi, teman-teman lebih yang hadir? Ri wettu nasalenna iyaro pangulutta Nabi Ibrahim indo anakna Siti Sarah. Iya, cappuni persediaanna pangulutta Siti Sarah. Engkani anakna melo susu, niki marakku susunna. Dena gaga. Nasaba, iya, iyaro wettunna mabbani ciwenni, engka mupa nasaba engka mupa wae ninung. Na dena gaga wae ninung. Akhirnya, iyana nassabari pangulutta Siti Sarah lele kalari-lari. Iya, pole ri Bukit Safa lokka di Marwah. Di Marwah tappa nita engka uwae, samanna engka nita bayangan uwae tabbessi-bessi koro, lari si lokka di Safa. Iya. Kemudian pole di Safa nita si seakan-akan engka tabbessi-bessi uwae di Marwah, lari si lokka koro. Apa yang terjadi, teman-teman lebihku? Wekka pitu ya, mallu lisu. Dena wekka pitu makkuli-kuli. Ya, wekka pitu mallu lisu, seakan-akan ero do wettunna narapi wekka pitu, engka nengkalinga sadda mangolli ri onrong yengkewe macawe di anakna nataro. Sambil terie lapong anak-anak mattudu-tudu, tiba-tiba engka taga tabbonci wae pole ri amputuna. Iya. Kemudian iyanaro nala pangulutta Siti Sarah mappaddeppungengngi, kotoni ro monro ri pammula riasengngi ero wae tabbessie asenna Telaga Zamzam. Isengnge telaga, lo mopa aga senna, lo mopa ada kapabbumbungi. Malua-lua cedde'na, aga senna, macikka-cikka cedde'na, ane, aga senna lo, danau e. Tapparengngi, maluangi na bubungnge, itu telaga namanya. Pada kawai bubutta ini. Awalnya seperti itu. Nah, apa yang terjadi, teman-teman lebih yang hadir? Iyanaro mappammula nala Siti Sarah nasapuangngi iwena lapong anana. Nappi nasapuang? Purana nasapuang niti macakka anakna seakan-akan pura susu nataro lessiro pakkulena. Pada nappi nasapuang. Nah, ero tappa napatettiki, napatettiki. Iya tona mappammula najumata pangulutta Sitti Sarah namanyameng pappeneddinna nappa naik. Nah, ini teman-teman Nabi. Jadi Siti, apa namanya, Siti Hajar pammula maseng ero talaga Zamzam, artinya Zamzam itu tempat berkumpul, kumpul maksud kumpulan air. Makanya itu air Zamzam, teman-teman Nabiku, menurut ya pendapatna ero ilmuangnge, namua seddi tolino, ko sininna tolino nala maneng wae, de nulle cappu. Itu luar biasanya. Iya. Dan kandungannya, teman-teman Nabiku yang hadir, berbeda dengan kandungan air sebaik apapun itu di muka bumi ini, de nulle pappada-pada kandunganna iyaro wae Zamzam. Karena air Zamzam itu banyak manfaatnya menurut ya ilmuannya. Pertama, bisa menjadi penyakit, apa namanya, obat bagi penyakit. Yang kedua, daya, apalagi namanya, kekuatannya itu, biasa tu narekko puraki minum itu ko malessiki. Tapi lebih daripada itu, air Zamzam. Nah, coba itu narekko puraki mattawwa, bosoki, iya. Nagarapi wekka pitu mattuli, langsung itu dianjurkan, disunatkan lokka mala wae Zamzam ini. Setelah itu langsung kita segar. Iya, oh, luar biasa segarnya itu. Seperti, apa namanya, lipat ganda itu, berlipat-lipat kali itu kita punya kekuatan setelah minum air Zamzam. Ya. Nah, iyaro denre pangulutta Sitti Sarah, lari-larinna iyaro wekka pitu, makkuli aga senna, wekka pitu, mallulisu, jadi dari Bukit Safa ke Marwah, satu. Dari Marwah ke Safa, dua. Dari Safa ke Marwah, tiga. Dari Marwah ke Safa, empat. Dari Safa ke Marwah, lima. Dari Marwah ke Safa, enam. Dari Safa ke Marwah, tujuh. Nah, makkoro carana massaiki, jaka mu makkedaki wekka pitu mallulisu, nappa ta pingsan. Pada macawe. Iya. Itu macawe. Jadi begitu caranya, makanya itu harus hati-hati. Engka biasa, iya, salah paham. Menrei, lokki massaiki purana mattawwa. Dena rapi wekka pitu mallulisu, maka senna mallulisu, tappa pingsangi, magai? Salah pahangi bilangna. Safa, Marwah. Nappa lisu di Safa, nappa ceddi. Iya. Jadi wekka pitu makkuling-kuling, dena wekka pitu mallulisu. Ini Bapak Ibu sekalian, itu penting juga kita paham. Iyana denre, iya, ritualna iyaro aga senna, pangulutta Sitti Hajar, wekka pitu mallulisu antara Safa dengan Marwah, sehingga kotoni monro disunnakengngi, narekko, apa namanya, dianjurkanki mancaji rukun haji iyaro sa'i. Nah, ini teman-teman lebih baik hadir. Nah, setelah itu, ternyata tidak lama kemudian, betul iyaro perlu doa pangulutta Ibrahim alaihissalam. Kenapa? De naminta maccokko-cokkoreng iyaro aju-kajungnge ri tanah Mekah, sekitar Mekah itu, ya, sampai-sampai ro, ya, daun, apa namanya, buah kurma itu, zaitun, apa, dan lain-lain sebagainya itu tumbuh di situ, ya, naro nanre tauwe. Itu buah kurma itu juga banyak sekali manfaatnya. Ya. Tona kenna lasa-lasa itu perbanyak makan buah kurma. Ya, vitamin C-nya tinggi, kita makan saja biasanya tiga biji sudah luar biasa. Tiga biji saja itu biasanya kekuatan kembali pulih. Itu manfaatnya buah kurma. Dan belum ada masyarakat di bumi ini pun yang, ya, tidak suka namanya buah kurma. Kalau dia makan itu pasti ketagihan. Ini teman-teman lebih berhati. Tuh, betul apa yang diminta oleh Nabi Ibrahim, sininna iyaro naellau pangulutta Nabi Ibrahim, napaddupa maneng Puang Allah Ta'ala. Nah, anakna. Makanya itu, iyaro menurut panritata, aga senna, iyewe aya'e makessing ribaca narekko puraki massempajang lima wettu. Ya, atau pada saat kita setelah sholat malam itu, kita jadikan sebagai wirid. Aga gunana? Pertama, itu juga gunanya adalah, insya Allah memperlancar rezeki. Yang kedua, anak-anak kita soleh, ya, bukan anak makkuttu massempajang, haji. Iya, bacangengngi, amalakengngi, Rabbana inni askantu, ya, min zurriyati, lettu capana, biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram, rabbana liyuqimus salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats thamarati la'allahum yashkurun. Itu yang dibaca, teman-teman, itu termasuk pappesempo dalle, kemudian rekko engka ana' makkuttu massempajang, nah itu. Ya, banyak sekali manfaatnya ini, teman-teman. Apalagi ya, iyaro dongkai oroanena napuji messu ri kampong sappa dalle. Itu bagus juga itu diamalkan ini. Misalnya lo ke sompe, ya, dibaca ini. Lo nasalai keluargana, lo ke sappa dalle di kampong datang. Itu juga bagus dibaca ini. Nah, ini teman-teman lebih banyak hadir. Iya. Salah satu mujizatnya juga Nabi Ibrahim yaitu ketika beliau dilemparkan ke dalam api itu dia nanre api. Nah, sebahagian teman kita namalakka tosi narekko engka ana' masemmeng. Kalau ana' masemmeng tulu, ya sambil diepa, dicapu-capu, dibaca toni ro. Iya. Qul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Iya. Tapi wettunna dibaca wa salaman ala Ibrahim, ya, Ibrahim ritekku tapi laleng atitta ero do diniakengngi anakta. Nah, itu menurut teman kita. Dipakuli-kuli, dicapu-capu. Ya, ini. Jadi baik, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku yang hadir. Nah, setelah itu, de' Nabitta, ternyata ero pangulutta Nabi Ibrahim wettunna lokka di negeri Syam, sonro sibawa pangulutta Siti Sarah. Takko engka to ana'na. Ini sangat tidak masuk akal. Kenapa, tomatoa malebbiku? Ko akal de', nasaba ero Siti Sarah nenek-nenek ni, puso ni, makkapuru ni. Tapi engka najajianni ana'. Iya mani nengka ana'na Siti Sarah, pura to mani memang ana' bisa agak sana sampanna. Iya. Tidak masuk akal sebetulnya karena puso ni. Ini. Ana'na ero ritellani Ishak. Jadi, ana'na pangulutta Nabi Ibrahim maccoe Ismail. Nah, Ismail lah ini yang melahirkan anak cucu sampai lahir Nabi Muhammad. Sementara Ishak itulah yang melahirkan anak cucu Bani Israel. Lahirlah Nabi Musa, lahirlah Nabi Isa. Itu teman-teman Nabi. Nabi Musa cenderungnya kepada, ya, agama Yahudi, dan Nabi Ismail, apa namanya, Nabi Isa ke Nasrani. Nah, selama sekitar 500 tahun itu tidak ada nabi. Tiba-tiba lahir seorang nabi yang berasal dari keturunan Nabi Ismail. Di sinilah, tomatoa malebbiku yang hadir, keturunan Bani Israel selama ini menunggu-nunggu nabi yang turun di tengah-tengah mereka dari keturunannya. Kenapa tidak ada ini? Tiba-tiba ada nabi lahir dari keturunan Nabi Ismail. Iyanaro nacemburu keturunanna Nabi Ishak dari Bani Israel. Sehingga sampai hari ini, "Lan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Tidak pernah itu rela orang-orang Yahudi dan Nasrani yang melihat sampai kita mengikuti cara-cara mereka. Bukan agamanya ya, millah itu bukan agama, din itu agama, tapi millah itu cara-cara mereka. Iya. Kita tetap agama Islam, tapi cara-cara Yahudi dan Nasrani itu kadang-kadang kita ikuti. Nah, ini penting dipahami itu bahasanya. Beda ad-din, beda al-millah. Al-millah itu cara-caranya, kebiasaannya orang-orang Yahudi seperti apa. Nah, ini teman-teman yang hadir. Ya. Nah, tidak lama kemudian, setelah itu, pangulutta Nabi Ibrahim, ya, nasaba pangulutta Nabi Ibrahim, wah, luar biasa itu. Aga asenna, labona. Iya, luar biasa labona. Kebiasaanna tu pangulutta Nabi Ibrahim, narekko pura mannasu indo anakna, de' namelo manre narekko de' gaga tau naewa manre. Ko pura palenna kananre indo anakna. Taja jolo tau. Jolo bola. Ko degaga runtu lo kesapa tau, kurang aja lo mana. Nah, itu kebiasaan pangulutta Nabi Ibrahim. Dan luar biasa lakukan nasaba. Bahkan itu pernah pura gere 4000 kajunna olokolo. Iya. Unta. 4000. Untuk natuame yang tahu. Iya. Ini biasanya. Namu cedde silaga toki, bahkan itu pitu ki, dia menang-menangi kadang-kadang iwarekke padahal lemu seddi. Ini teman-teman lebih baik. Biasa. Masa kena mau akan tak mau cedde sama dulu melli lebih 10 juta. Tapi sappamu pekade ngero doana. Ini. Nah, pangulutta Nabi Ibrahim itu sampai disebut Khalilullah. Gara-gara labona. Aga yaseng Khalilullah? Yasengnge Khalilullah itu toripuji narekko mabbicara aga senaro, Ugiki siame naseng Ugi. Ji siame sipa Puang Allah Ta'ala. Mai kita siame nemu sipa-sipa Puang Allah Ta'ala malako. Saya berikan contoh. Iye, antara kae sibawa warna pute, biasa siladdeki bedakan. Narekko dite warnana, tellengi kainna. Tapi narekko dite kainna, tellengi warnana. Itu biasa siame. Itulah halnya dengan Nabi Ibrahim. Ya. Jadi, narekko engka ata, ya, malabo pada ya rombona, apalagi kalau dia, itu sebetulnya Khalilullah. Nah, kita sebetulnya mau berusaha seperti itu. Ya. Iya. Karena sebelum Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Takhallaqu bi akhlaqillah," ampe kedo kepada-pada, ampe kedo. Meskipun tidak mungkin menyamai karena ceddi, ata ceddi, Allah Maha segala-galanya, tapi menyamai sifat-sifat itu tidak, ya, mencontohi sifat-sifat Allah itu, itu yang disebut dengan Khalilullah. Nah, makanya itu biasa kali, oh ya, nakkewalingi sabbarakengngi. Oh ya, nakkewalingi alabungengngi. Oh ya, nakkewalingi asukkurukengngi. Oh ya, nakkewalingi wi sifat akkamase. Nakkewalingi bettuanna ada, dialah walinya Allah dari sifat-sifat dermawan. Dialah walinya Allah dari sifat-sifat akkamase. Nah, ini Bapak Ibu sekalian. Nah, sampai-sampai iyaro pangulutta Nabi Ibrahim nalessu-lessu pole ri werekkadanna, de' nasanna-sanna. Iya. Makkedai, ri wettunna makkaroba 4000 kajunna olokolo, makkedai, "Beneng engka anakku, nasaba engka anak, beneng engka anakku, namu anakku." Iya, pakkaroba to. Coba luar biasa. Pokoknya. Magi nasaba memang biasa ko depa natuju itu. Depa gaga, maga kanda-kanda biasa tu pokokna. Ko kematu, ko kemampa, kalau mana kan matu dena gaga, nah, pokoknya ro janci. Iya. Iya. Matu ko misalnya, ya, ulle pada biri 100 juta saroku, ya, to pena, de to makkaroba aku ceddi sapi. Sekalina lebbi 100 juta sarona, sappa sibali. Ini lo medo makkaroba, padahal orang janji, ceddi sapi. Ini tomatoa lebbi. Nah, ya, naseng Nabitta, "Man wajada sa'atan falam yudhahhi, fala yaqrabanna musallana." Nigi-nigi to punna asagenangeng na de nakkaroba, aja lalo nadepperi onrong massempajangetta. Seakan-akan Nabitta nasakkarekki. Ini Bapak Ibu sekalian. Coba saking lebbina biasanya akkaroba. Bayangkan Nabitta pura sisenni makkaroba, i onro cinana makkaroba ceddi bembe, wettunna melo nagere naniakan, iye ceddi bembe niakan di atas nama keluarga. Coba, makanya kebanyakan pendapat kontemporer, ulama kontemporer sekarang, dia pegang misalnya diniatkan untuk satu keluarga, iya, satu ekor kambing, itu tidak ada masalah kalau menurut pendapat atau pendeta. Meskipun sebahagian kepandetatan makkedai, narekko melo ko lebih malebbi pamagello betul ko ceddi tau, ya, hitung, ya, misalnya ceddi sapi, hitung, ceddi tau ceddi bembe. Lipat kalikan itu menjadi tujuh, seekor sapi, tapi itu tau. Nah, kalau dari sisi syariatnya, pahalanya luar biasa. Sebab tungke-tungke bulu-bulu itu punnai ceddi deceng. Setiap ceddi deceng riwalai 10 appalang. 10 appalang itu pun masih berdahan-dahan sampai 700 dahan kebaikan. Coba luar biasa, teman-teman. Dari sisi itunya. Tapi di sisi lain, ayat Allah mengatakan, "La yanalallahu luhumuha wala dima'uha, walakin yanaluhu taqwa." Iya engka lettu ri Puang Allah Ta'ala sebetulnya tania daginna sibawa darana, ya darana, tania daginna ya, tapi aga pole tau elo ri Puang Allah Ta'ala. Makanya hakikat daripada kurban itu, teman-teman, itu adalah memang secara syariat lahiriah kita potong hewan, kemudian dibagi-bagikan kepada yang berhak, ya, sepertiga fakir miskin, ya, sepertiga untuk diri kita, keluarga kita, ya, itu. Jadi dibagi tellu untuk keluarga, untuk diri, ya, kemudian fakir miskin. Ya. Magello to ko dinasu nappa bage we. Atau dinasu nappa melli tawe daripada kasi. Ya. Jadi kalau orang sitengnga tu, tania daginna diabberiang, dari itu pengelli rampa. Pak, ko daginna diabberiang, ada yang sebenarnya rampa. Jiko tiki tu daging magello tu, kalau dipacang dekat nampa lo Jawa pengelli pising aga. Iya, pengelli pejje, pengelli unyina, aga ko mai. Malebbi-malebbi, Pak. Kenapa tu tadi tira? Ko carana lo nasui? Lo ka malliangngi rampa de gaga namu. Iya, namu pejje de tulle melli. Ini teman-teman lebih hadir. Iya. Jadi saya kembali. Setelah itu, ripannippi ri pangulutta Nabi Ibrahim, ditagi jancinna ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Agaro engka sadda nengkalinga itu risuruh gere anakna. Wah. Jadi mimpi seorang nabi itu adalah wahyu. Ya, salah satu metode Allah menurunkan wahyu kepada Nabi itu melalui mimpinya. Nah, iya pangulutta Nabi Ibrahim, seorang nabi, wah, de nabohong Allah Ta'ala iya. Dalam beberapa riwayat itu wekka tellu. Ya, wekka tellu akhirnya dengan sangat berat hati dia sampaikan kepada anaknya, "Ya bunayya inni ara fil manam inni azbahuka fanzur maza tara." Dengan berat hati, tetti memang pangulutta Nabi Ibrahim podangngi anakna, "Ya anak, majeppunna iya uwita ko ri lalenna nippiku." Jadi ini salah satu dalil mimpi itu, ya mimpinya Nabi namanya ra'a fil manam. Kan di dalam Al-Quran engka lima rupanna mimpi. Jadi dia itu Nabi makkeda, ko gara-gara ko patulu-tulu itu kan Puang Allah Ta'ala, itu perbuatan Allah. Makanya, ya menurut saya salah satu pandai kata, mimpi itu mestinya harus kita percaya. Iya. Kita tidak boleh tidak percaya kepada mimpi karena mimpi itu kan macam-macam. Ada tingkatannya. Iya. Bisa saja itu menjadi alamat. Kan purani dibahas ya mengenai masalah mimpi. Apa itu mimpi? Bagaimana mengelola mimpi dan bagaimana, apa namanya, mengelola batin itu supaya mampu menerjemahkan apa isi daripada mimpi itu. Nah, kan ada dalam tafsir mimpi itu kan, itu yang dilibatkan ayat-ayat Al-Quran di situ. Nah, majeppunna iya anakku ita ko ri lalenna nippikku, ugere ko anak pekkogi tangamu. Luar biasa pangulutta Nabi Ismail. Dalam umur yang kecil, ada yang mengatakan umur 9 tahun, ada yang mengatakan 7 tahun, dan ada bahkan yang mengatakan umur 11 tahun, masih SD. Iya. Ero pangulutta Nabi Ibrahim umur 11 tahun. Dena pikkiri, ndak berpikir. Iya. Aga naseng, "Ya abati if'al ma tu'mar, satajiduni insyaallah minas sabirin." Oh, ampun, ada keperintahna Puang Allah Ta'ala, aja na tapikkiri, aja na tamasenna. Ndak usah berpikir. Silakan. Iya. Tapi koi tapajumpai. Iya. Tetap satajiduni insyaallah minas sabirin. Matti ni matu, matu mitaka anak sabar. Saisaka anak sabar. Nah, jadi kita main di tempat. Jadi kalau kita mata ini jolo, mau cuci gosek. Jadi menurut saya, kau. Iya. Jadi ini jolo. Iya. Coba, pangulutta Nabi Ismail tidak. Umur 11 tahun, tak saat sedikit pun rasa takut. Kalau memang itu perintah Allah, silakan lakukan. siap untuk dijadikan hewan, apa namanya, kurban. Coba teman-teman lebih berikan. Padahal jauh-jauh sebelumnya itu, tauwe makkaroba tania olokolo. Bukan manusia. Coba, kebiasaan orang-orang Mesir kuno itu anak dara. Narekko melo'i persembahkan ero ri puanna Dewi Gangga itu di Sungai Nil, anak dara. Anak dara nakorban. Apa natappa darana ko di Sungai Nil, baru dia bilang. Di Skandinavia bahkan justru pemuka agamanya. Jadi, iya narekko engka panrita koro, ya, imam mancaji imam koro, siap to engka masanya ditentukan. Sekian lama engkau jabat menjadi tokoh agama, kamu harus dikorbankan. Coba. Luar itu di Skandinavia itu daerah Viking, Eropa. Iya. Bahkan di suku Bali itu daerah, apalagi namanya, Irak, itu anak kecil. Anak kecil, anak beccu itu dia anu digere nappa mabbareangi darana di mana. Itu namanya Dewa Baal. Iya. Coba teman-teman lebih baik hadir. Kalau di Skandinavia itu namanya Dewa Odin. Iya, bahkan ada darah dan jantung manusia itu yang dipersembahkan kepada dewanya. Ya, sebelum-sebelumnya tiba-tiba datang Nabi Ibrahim, sebetulnya pada hakikatnya memang Nabi Ismail siap untuk dikorbankan, tapi itu adalah, ya, hakikatnya adalah penyelamatan manusia. Terlalu mulia manusia mau dikorbankan. Makanya ketika Nabi Ibrahim itu dipotong lehernya, ya, ko ri lalenna aga senna, caritana iyaro, wettunna pangulutta Nabi Ismail melo rigere, iya. Makkedani pangulutta Nabi Ibrahim, "Eh, mana panguju lampuni anakmu? Iya, pappake memenni pake makessingnge." Iya, nasaba laona tiwi lokka ri empenna bulu e di Mina. Ya, di Mina, ya. Korolo kugere. Apa yang terjadi? Napangujuni. Wettunna napangujui, iya. Natiwi ni pangulutta Nabi Ismail lao ri empenna bulu e ri Mina, lollong tulu sibawa piso kaminang matarengnge, narapi ni koro kadi belisi e. Eh, Ismail, eh, Ibrahim jolo, eh, Ibrahim. Magi de muna museleng tulu gere anakmu e. Nana sibatu-batu, intang mabborong-boronna atimmu. Iya. Anak sibatu-batummu. De muna ditemu masela. Aga naseng pangulutta Nabi Ibrahim. Jangankan anakku, iya rela matu digere. Seandainya perintah, seandainya digere, diperintah gere alekku, wasuru gere alekku. Dena cawe pilih si lokka si ri pangulutta Siti Sarah. Aga senna, napadasi pangulutta, aga senna, Ismail. Ismail, ini masih lalu digere diambo. Aga naseng, aga naseng pangulutta Nabi Ibrahim. Sami'na wa ata'na li amri rabbina. Kiengkalinga nennia kitulusi perintah. Ai, jauh si bendisi. Lokka sini pangulutta Siti Hajar. Eh, Siti Hajar. De muna mumasela kira lakkai mulo gere namu. Iya, aga naseng pangulutta Siti Hajar. Jangankan aku, iya lagi rela digere. Iya, apalagi narekko anakku, cawa bendisi, lokka memang di pangulutta Ismail godai. Aku jero monro mala batu pangulutta Nabi Ismail narempei bendisi. Ah, ya, itu bahasa bareng, ya. Iyaro addempengnge salah satu rukun, ya, haji narekko lokki menreki Makkah dirempe tabbeta tellu. Hawa nafsu ye. Seta ye. Dosana mataku ye. Dosana lamaruku ye. Nah, ini. Ini teman-teman lebih baik hadir. Jadi setengah itu sikira-kira kecil baru pangulutta. Aga naseng wettunna melo digere pangulutta Nabi Ismail. Ya, mappaseng dia pangulutta Nabi Ismail. Naseng pangulutta Ismail, "Eh, ambo, riolo de'na patagere ka kasi, tasioi jolo. Iya, tasioka jolo. Bara'na aja nurampa-rampa." Coba itu mappaseng pangulutta Nabi Ismail ri ambo'na. Iya. Makkedasi pangulutta Ismail, jadi engka 10 pappasenna koe. Eh, ambo, riolo de'na patagere ka kasi, tapangolo lalo ripakko ri tanae, sarekkuammengngi aja nakuitai, iya, natuju pakkita matakku nassabari napoleka sewwa buah. Pappasenna pangulutta Nabi Ismail yang ketiga, "E ambo, riolo de'napa tagereka kasi, talulungi jolo limanna wajutta. Barang aja natabbessikiwi daraku, saba'ni matu naita indokku namessisi babuana. E ambo, riolo de'napa tagereka, tatutu jolo matakku, barang aja wita pisota. E ambo, tataro laloi mataro pisota, barang aja namasenna urasakang akkanrena pisota ri wettu rigereku. E ambo, narekko purani tagereka, tasalaini magatti onrongnge." Iya. Tasalaini magatti onrongnge. Nainappa tatiwirengngi indokku wajukku, barang mancaji kenang-kenangan lao ri alena. E ambo, narekko tagereka matu kasi, tataro magatti gettenna pisota. Na de' nametta ri seseku urasakang riasengnge amatengeng. E ambo, aja lalo tatiwirengngi anana indokku pada-pada iya-iye, nassabari naweddingngi matu tompo parengngeranna lao ri iya, nassabari namapeddi siatinna kasi. E ambo, aja lalo tacaritangi kasi indokku cara-caraku rigere, iya, nassabariwi namesse sibabuana mengkalinga. E ambo, tapalettukeng laloka selleng pappakarajaku lao ri indokku. Nasaba temmaka haro melo'nai uwale raja siwenninna lapong indo lao ri iya, naikia tennaelorengni Puang Allah Ta'ala. Bateku melo mpale decenna indokku, naikia de' naelorengni Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannanaro tasselleng laloka ri indokku. Itu pasenna pangulutta Nabi Ismail wettu melo marigere ri ambo'na. Wettunna rigere, tomatoa malebbiku, ya, nasoro pisona pangulutta Nabi Ibrahim, de' nakkanre. Ya. De' nakkanre piso. Saba' memang makko mittero, tennaelorengni Puang Allah Ta'ala. Iko Puang Allah Ta'ala ko eloi, temmakkanrei apie, temmakkanrewi anu matarengnge, teppaunoi anu mausoi. Iko Puang Allah Ta'ala ko eloi. Iya, ini teman-teman lebih baik. De' napercaya pangulutta Nabi Ismail, Nabi Ibrahim. Nabettangi piso ri batue, mau kuedo batue. Onro tarenna iya piso. Iya. Pada makkunro piso. Sekalina nagere, memang de' nawedding. Kemakkadana soro wekka tellunna pisona, nacoba-coba sisiseng, tiba-tiba tabonci darah. Iya. Tanpa Nabi Ismail dan Nabi Ibrahim sadari, ternyata yang kena gere itu adalah, ya, ellonna kibase. Ya, yang menurut riwayat itu adalah perintah Allah, pangulutta Jibril, lokko malangi kibase di suruga, iyanaro. Nah, apa intinya di sini, teman-teman lebih hadir? Intinya sebetulnya, iyanaritu ri wettu riakkarobanna pangulutta Nabi Ismail, itulah akhir dari kisah perjalanan anak manusia, bahwa terlalu mulia manusia ingin dikorbankan hanya karena untuk persembahan kepada Tuhan. Tidak layak, terlalu mulia. Begitulah kasih sayangnya Allah terhadap hambanya yang namanya manusia, sehingga diselamatkanlah manusia ini dari pengorbanan, dan yang dikorbankan pada saat itu adalah hewan. Di situlah awal mula hewan dikorbankan. Dan ini terjadi pada tanggal 10 Zulhijjah. Makanya tanggal 10 Zulhijjah itu disebut dengan Yaumul Adhiyah atau yang disebut dengan Idul Adha. Esso aggere. Ini teman-teman lebih. Di sinilah lahir, ya, hari, apa namanya, esso aggere. Esso aggere, kemudian 3 hari setelahnya. Dalam di umat Islam itu di, apa namanya, disyariatkan, narekko maggereki, ko de' nulle unta cukup sapi. Narekko de' nulle sapi cukup, ya, bembe. Cuma benengnge engka kapang manu diakkaroban, engka to makkaroban manu. Ya. Ini. Tapi kadang diakkaroban manu, sapi bembe bawang. Ini teman-teman lebih baik ya. Itu pun umurnya juga diatur, semakin kecil umurnya, ya, semakin pendek juga, ya, semakin kecil binatang itu semakin pendek juga umurnya. Ya, ko maloppo pada malampe itu umurna pada diakkaroban. Iko bembe kan masuk tahun kedua. Ini teman-teman lebih ke hadir. Nah, kita umatnya Nabi Muhammad hanya disyariatkan untuk mengkorban olokolo. Ya, makanya itu kita dianjurkan. Ya. Nah, di Idul Adha ini, yang terakhir mungkin, ada beberapa sunat-sunat yang dianjurkan. Pertama, baja tanggal 9 Zulhijjah, pas pura massempajang mangaribi tau, bahkan itu ada yang sebelum asar, setelah asar, menjelang, karena takbir, disunatkan untuk memperbanyak takbir sampai 4 hari, tanggal 13, ya, Zulhijjah. Kemudian, pada malamnya itu, ko weddingngi ada tengah benniki, siaga to aga. Disunnakengngi de' to manre nappa lo malleppe. Lisupi pole malleppe nappa manre. Nennia disunnakengngi cemme pada cemme junnu e. Jadi Pangulutta Ali, esso Juma sibawa esso Arafah, esso dua leppereng disunnakengngi cemme pada cemmena cemme junnuki. Ya, dirincang maneng laleta, itu disunnakan. Cemme pada. Yang ketiga, disunnakan pakai pakaian makessinge. Dan itu baru. Itu negara baru. Ya, nama makessinge paling bagus pada saat ukuran setrika. Ya, setrika apa? Kata tu pakaian taliwat-liwat tu. Tanya kamu ada maggeriti pakaianna. Tapi maggeriti pakaianna daripada kamu. Ini. Sunnakengngi pake. Kemudian, narekko jokkaki disunnakengngi mallaleng. Wah, taliwa-liwa tu mesti jago lo, lo malleppe, apa lo mallaleng. Maksudnya kan, ada masjid-masjid yang terjangkau itu bisa kita jalankan. Termasuk apa namanya, ini mah gampang itu mallaleng. Untuk apa? Narekko siruntu kita di dalam weddikki siewa, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Itu salah satu menurut Nabi sallallahu, agar terjadi silaturahim. Motor, motor biasa kelas sewali. Yang ketiga, yang keempat itu disunnahkan yang lalengnge diolo lisu, tenne dalam diolo lokka. Itu nanti diakkalai makan boleh kilo, kenapa lisu sekilo, kaki jolo, apa ngamar dia kenapa lisu? Ya, itu jadi menunggu kita itu permandre. Ternyata ero maksudnya, yekko sebelah kanan diolo lokka, lisuki pemeng sebelah kiri. Nasaba ero malaika e, ero essoe, monro di wiring laleng semata salawataki. Ada di situ. Nah, yang ketiga, yang kan, magello to, ko malampe laleng, mega nampi kile pamane luro saksi makan palo gampang. Itu bagusnya. Nah, ini sunat-sunatnya. Disunatkan ini mabbau-bau. Ya, Rasul narekko lokkaki, itu sunat-sunatnya teman-teman Nabi narekko esso allepperenna. Ya, ini penting diperhatikan, nasaba biasa sunat ya, pasti kata apalagi iko dipigau mega to sunat, dipigau mega to apalagi diruntu. Bagi seorang, ya, pelaku-pelaku syariat. Memuai kepada berkat Allah Ta'ala. Terakhir saya tutup, tempat kita satu minggu dulu, makanya di sini ini aku boleh makan diterima mana hajina, belum tentu. Belum tentu. Iya diterima hajina menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam, kila dalam hadis, "Man hajjal baita falam yarfuth walam yafsuq, kharaja min dzunubihi kayaumi waladathu." Iya engka diterima hajinna, iyanaritu iya engka nawerekkada ada maja. Ya, nawerekkada ada maja, sibuk tauwe, pasti buku-buku tauwe. Walam yafsuq, tidak melakukan kefasikan. Ya, seriati, peddiati, mapasijaja, dan lain sebagainya. Ya, kemaksiatan, kemaksiatan yang lain seperti, ya, mencuri dan lain-lain. Pokoknya semua kedurhakaan. Dan yang ketiga, ya, wala jidala. Dia punya matikke, baik matikke secara fisik maupun adu mulut. Nah, inilah yang disebut dengan haji yang mabrur. Haji yang mabrur itu adalah laisa lahu jazaa'un illal jannah. Degaga pappadanna sangadinna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Termasuk tata cara ibadahnya itu sangat berubah. Sebelumnya malas masjid, setelah haji luar biasa. Sebelumnya malas bersedekah, setelah haji luar biasa dermawannya. Itu Bapak Ibu sekalian, wallahu a'lam bishawab, ala hadhihi niyati wa ala kulli shalihah. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.